ACF Pranab Teron ahin pen pherangke amei kangni. Diphu KASA Stadium along arjan kihi kachepate kebi. Badong arong asar bang krepho thurprak PWD atovar kaheno kachesemar. Atur Bamboo Industry. Bangso Atur Bamboo Industry along nanglitum long-ikji lake sofa set, table, bed, beleng, hoton, haikrung, flower stand, cup, tray pen danglok kaprek kaprek ason long-ikji. Adim lake Chingri Bey arong, Dongkamukam, West Karbi Anglong. Klardak kachiniji aphan humri-iknon 9957767037, 9957775291 along. Humri-iktha Atur Bamboo Industry along. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini birta angton pen arjupon-iktha. Kedamtang Arkoi niphai 23 arni adap porphai 11 apor malom pen methang asai hem along North Eastern Silonijan Forest Range in-charge ACF Pranab Teron ahin pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei along ACF Pranab Teron pen kaningjepon atengke kedamtang Arkoi chiklo niphai 20 arni Karbi Anglong Live News Channel along kapaklangpon North Eastern Range Silonijan along kanghu thengpi neponsi ningkan isi plengpleng ako mate auction notice pipesi jor inghulap pu akoi kevan la-an parta National Highway 39 atovarpi Burma thik kevan sitame range atum nepdunde pu haihui akoi kipi ke ahok kali pusi pherangke amei along ACF Pranab Teron pen lamklar chipipon. Pusitame as per auction procedures ateng pen, as per directions of DFO, alanglitum kadokave a-norms follow up kori-et pen range office level along, DFO level pen order atengsi nelitum dak cases tang athengpi nelitum release-i. Laso ka-release ahut abangke dak pen gari kechon, mate dak pen gari kebar. Laso ahut abangke ahut dak pen ke anarlosi barpo, jongsi gari kelut der ahut mate alanglitum kachevan agari labour haihui komhek pulote ladak pen kelut keder ajoinesi ajo phirlo, mane dak pensi kebar. Ajo phirlo ta most probably 5-6 malomsi bar. Lasi alanglitum allegation kevan ateng pen ajo phirlo thengpi aron ri pen kachojor pu alam abangke ahok kali lapen aron damdepinlo. North Eastern Forest Range Silonijan along pen ke kedamtang apor Karbi Anglong Autonomous Council aphan revenue sitame 16,56,757 atangka pajirlonglo. Lasi non North Eastern Range Silonijan ACF Pranab Teron pen klardak kaningje alamthe angton pen arju-ik sinang. Nelitum North Eastern Range Forest Range pen abangke lahai illegal transportation aputhak nelitum action deng-iklo. Burmese teak aputhak pusitame nelitum 2022-23 aningkan nelitum humthom LP agari nep-iklo. Laso humthom agari pen nelitum 532 pieces Burmese teak seize-iklo. Lapen total volume abangke 89.242 cubic meter athengpi seize-iklo. Lapen government revenue pusitame 13,85,130 rupees nelitum Karbi Anglong Autonomous Council arideng hodai-iklo revenue abangke. Tu allegation kevan ateng aron ri pen kachojor kacholang pu alam abangke ahok kali. Nelitum with proof, nelitum with DFO's order, kadokave nelitum arideng do. Lasi ladak abangke with proof si nanglitum aphan nangpachini-iklo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Arkoi niphai 23 arni Diphu KASA Stadium along ingdeng sirkep pen ingdeng krehini angdeng lo kecharli amumar atum aphan arjan kihi kachepate padokpon. India Prime Minister Narendra Modi akemangpon mate lo kecharli amumar atum vote asatlang angthek ketokji ahut kamatha kesung mate kaphere kavedetji aphan akemang padokponsi Exam Warriors pu amen pen ingdeng sirkep, kep lapen ingdeng krehini board asatlang ketokji amumar atum aphan aning kepatheji aphan aning arlo alam pen mate Exam Warriors pu athepi along pen arjan kihi kachepate padopon do. Lasonsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along sitame KAFA, CA lapen KASA atum chepatirpi ponsi board asatlang ketokji amumar atum aphan bang 100 sose atum aphan pangrumsi aning arlo alam arjan kepahiji aphansi bangso kachepate padoponlo. Bangso along district kethom MP Horen Sing Bey, EM Madhuram Lekthe, MAC Johnny Timung atum pen chenglok penang an manpeng kedo atum chetongdunsi bangso kachepate ajaimek mesen pen pachunpon. জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ ডাঙৰীয়াৰ দ্বাৰা যি আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ কাৰণে, বিশেষকৈ পৰীক্ষাৰ সময়ত যিটো চাপ পৰে, প্ৰেছাৰ যিটো পায়, এই প্ৰেছাৰ মুক্ত কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে এখন কিতাপ লিখিছে, এক্সাম ৱেৰিয়ৰ বুলি। আৰু এই এক্সাম ৱেৰিয়ৰ কিতাপটো আমাৰ 200 খিলা আছে, 200 পেজ আছে। আৰু এই 200 পেজত টিপ, যিটো মন্ত্ৰ, এই টিপছটো 25 আছে। গতিকে সেই লক্ষ্যৰে যে বিশেষকৈ আমাৰ পঢ়ি থকা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে, ক্লাছ 10 ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে হওক, ক্লাছ 9 ছাত্ৰ বা higher secondary first year, second ইয়াৰে হওক বা 2018ৰ পৰা অসম মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীজীৰ ইনিচিয়েটিভত, especially those who are going to sit for their final examination, say board examination, class 10 আৰু 12ৰ, তেখেতসকল ল'ৰা ছোৱালীবোৰ বহুত টেনশ্যন হয় এক্সামৰ সময়ত, বা সেইটো টেনশ্যনটো is কৰিবলৈ, সহজকৈ ল'বলৈ কিছুমান মন্ত্ৰাছ তেখেতে প্ৰদান কৰিছে, ওলাই আনিছে। সেইটো মন্ত্ৰৰ ভিতৰত, সেইটোৰ মন্ত্ৰৰ লৈ পেলাই এটা এক্সাম ৱাৰিয়াৰ্ছ বুলি এটা আৰ্ট কম্পিটিশ্যন আৰু পৰীক্ষা পৰ চৰ্চা, সেইটো প্ৰগ্ৰাম ইনিচিয়েটিভ লৈছিলে। আৰু সেইটো পৰাই এইটো এটা আমাৰ প্ৰগ্ৰাম হ'ল, সেইটো হ'ল art competition. News report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council kechari ningkan 70 sose plengdet anta PWD asaikam keklem nangji akam rong asar thurpak keklem nangke manghumeme. Congress kechari ahut all round development lapen BJP kachari Sabka Saath Sabka Vikas mate Parivartan asorkar ahut Hamren rongsopi pen kahelo kilometer 12 Badong arong asar bang 15 atum amethang akam sonsuri chipikoksi PWD atovar amat kunopak otkrai tovar kasemar. Me isi ning duk alam abangke non ladak theklonglo. Dak sorkari bor gaonbura pen kechenglok rong asar gaonbura pusi ilitum puponlo, aman kethenneilo Karbi Anglong arlo abangke gaonbura pulotangte alangtum lake ritcho atenglo. Ya, aman apeng ko-an ne kethe. Sitame ilitum non ladak theklonglo, alangtum la kudali otkrai lahai hui. Tovar, PWD tovar amatsi alangtum thurpak pen laso kehut nang. Pinpur me labangso atovar Badong along BJP klemsip abangphu Godson Terang aphan kam piponlo. Klemdet pen nonputa bill kipipon ave. Halapu tovar kevak akili kilitpik ajok asai jokje rong asar atum amethang arat aphan kamatha lapen ajo phirlo kachehalat nang keso ke-un-e ahut sitame gari motor kachelengphunji aphan akemang pen ajoksi klempon nangkoklo puta pherangke athengno chethan rinti. Karbi Anglong Autonomous Council lapen Team Karbi Anglong kechari Doctor Tuliram Ronghang aphan anparta lakha sirkep Amreng MAC constituency EM Rina Terangpi aphanta PWD atovar mesen iksip kasemar ponji aphan Badong arong kachokim asarthe atum pen choningri rinti. La-an do, la same netum ke sorkar atum le bang vang seta vote thap nangji pu tangte netum Badong arong asar atum ke to ke thapdunpo, pahai det det. Pahai bomlo, non ta ke hai, chu ta hai, non ta hai. Ta hai seta, alangtum Nanglitum, abang ke non kapehai abangphu komatlo nangli chini ma EM ke? Oh. Rina Terangpi aphan ta netum pahai longlo. Lapen ha Horen Sing Bey aphan ta pahai longlo. Lasi lasonsi pahai unpo. Ya, seta MLA aphan ta pahai dunlo ke di. Pahai dunlo, Badong a PS pen ke. An sitame yo tovar abang ke nangsemar pipedet. Amreng pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Non hetjong Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alam ki keklangthu lake pirthe adang nongnam kachethang klong Bollywood along film kacheparjandun abangphu Shah Rukh Khan aphan chinine pu aphi puthot Twitter along kepaklangponthu ke lapu henlo. Bollywood actor Shah Rukh Khan pen ajo jirlo porphai hini apor malom phone pen chingkilo. Alangli film aputhak Guwahati along kepasiksak ajok aning karik raktak alam sitame nangkethan pachinilo. Law and order ke state government atum aridengsi dolo apot lahai katura kavedetji aphan sitame lamchak chipilo. Ghonta ingkoi ra phli angbong Shah Rukh Khan komatlo pu aphi Twitter along ketokpon kacheton tepin ajok opposition along kedo rachari asongjapo songjapi atum sitame apor panahok hepin pen lapuson lam ardi kachepave lapen kachelar aputhak penang an social media ahongklam along sitame hur pachodut asonsi thekpon longlo. Labangso hur chodut ajok Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Arkoi niphai ingkoi ra isi arni lamklar kachipi ahut kepachinipon ke lapu henlo. Komane jongsi police station along case chipi abang dole pute action abang envekji lapen pathan kopima puta chinine. Arjuta longlelang, thekta theklonglelang. Lahai kachiniji aphan ta apor ave. Shah Rukh Khan komatlo, ilitum kopi apotsi lahai mathadun aret nangji. Ladak ke bang pharo Shah Rukh Khan do. Film kasemar abangphu bangphi pen ahin pen sitame thang alam peklangkle. Neli ke kadokave aphone sitame deng-etpo. Lake neli daito lo. Assam angkang along lapen anparta kaprek kaprek asai lapen akisung dopiklang. Halahai alongsi kelang ardi pinangji. Film ke dambom vangbompo. Labangso alam ki keklang kepangcheng ke Arkoi niphai ingkoi arni Guwahati rongsopi along Gold Digital Cinema Hall pu along Bajrang Dal pu asong atum Jai Shri Ram pu hangtaram pon pen hormu hortar pen kechenglok Pathan pu a film poster kangsek lapen kaprek kaprek ason kephalangno a video social media along kapachethangplup ajoklo puta rat atum pen than pachinipon. State Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.